Zapleniu dwa karty, bo na ciepło spalił. nie zbola, nie będzie na, ale krajowy spalił. Bo na ciepło ta moja bić, a keď nevidíš mi. A keď ťa postatie, Kristus ťa už pojebe. Sa na ňu rozdieva. Hej, Zára zavliedal sa na moju odjeba. Tam na moju Ideme tam bojovať. Ideme tam bojuje. Posledný rok domu príde. Posledný rok domu príde. Na Dorotu spomíne. Žije ona, lebo ne. Žije, pak žije, ani nepije. Poslal preňu dva katy, aby ho zabil. Pred kráľom predstavená, chceš Dorota moja byť, a keď nevidíš mi. Chceš Dorota moja byť, a keď nevidíš mi. I pomôžu dve tvary, ani Kristus ťa máme. Chceš pomôže jej ostrý meč, a že spadne hlavka preč. Už je Dorota ťata. Bueno, si yo sé cómo la calle es peligrosa. Wylecie, bo jak tutaj Krzysztof. Gata! Piszę wam tento trzeci festiwal, abyście byli zdrowi, a weseli, a Chrystus was zabije. Jesteście zajebani dom. Nie mamy pieniędzy. dziękujemy też. Wiko ma cygar. Miszo si zalomał cygar, jak nie płacił. Lassi! Pono! Ale. Lassi! Teraz trzeba pieniądze! Ja nie mam pieniędzy. Mam! Myślę, że byłeś za darmo! Nie jest, ale ja tak dławię. Dajcie kitykiet! Dziękujemy wam! O to wszystkim wam! Daleka idziemy, do winu wam nie chcemy, że Pana Jezu narodzimy się Betlejem. Ty się angiel. Шаке кралями, таки краля нового породину. Що породила вона Марія, красного хлястем лошадь. А яка у нас? Це красава в спектаклі. Tu są miasteczko, tu są pasolowcy po Betlejemskie Góry. Nie wolno Bobska zabił. Tu są miasta z wielkiego strachu, takie są fluerów. Dobi mi chłopczyna, bracie,